Pemirsa, hujan disertai angin kencang membuat belasan pohon di Bojonegoro, Jawa Timur tumbang. Selain pohon tumbang, angin puting beliung yang sempat terekam juga merusak sebuah stasiun pengisian bahan bakar umum atau SPBU. Pome pura-pura ndek. Acur kabeh. Hujan disertai angin kencang terjadi di Desa Kabunan, Kecamatan Balen, Bojonegoro, Jawa Timur, Sabtu petang. Kencangnya angin membuat salah satu pompa bensin ambruk sehingga menimbulkan kepanikan. Meski berlangsung sekitar 10 menit, angin puting beliung juga merobohkan belasan pohon di sepanjang jalan di Desa Kabunan dan Desa Margonulyo. Petugas langsung mengevakuasi pohon-pohon yang tumbang agar tidak menimbulkan kemacetan panjang. Dari Bojonegoro, Jawa Timur, Dedi Mahdi, iNews melaporkan.